full pesada, mano. Ella va a robar, Cuando uno robar, se robar. levanta full así, hueputa. No, y marica se va a amargar. Se va a amputar ya, pero es full pesada, pero se levanta. Así lo vamos a levantar ya. Se va a Créeme. no, no, se levanta mañana y se emputa. Ya No, ahorita no no. se emputa. Se va a levantar ahorita porque uno siente, llega un momento en que uno siente que se está quemando.